Bhí brón ar an saol mór nuair tháinig an scéal go raibh Mícheál Mac Gréil, Íosánach, imithe ar shlí na fírinne. Is cinnte go bhfuil laoch ar lár. Sagart ar fad, aoire fónta, Gael den chéad scoth. Chaith sé a shaol ag saothrú ar son an té a bhí thíos, daoine bochta, lucht siúil, aon duine a bhí thíos de bharr cúis ar bith. D'athbhunaigh sé an oilithreacht go Mám Éan sna sléibhte Mám Tuirc sna 1980idí 's rinne sé sár-obair ansin. Go raibh leaba aige anois i measc na naomh, go háirithe in éindí le Pádraig, Aspal Mór na hÉireann, Aspal Mhám Éan. Áiméan.